Adéng-adéng. Tanggapi apa, Bali. Terus. Terus. Eh, limané tingalin do giginé saru, angkaban giginé kan limané. Inggoy. Ah, Inggoy. Arep tau ida dané sareng sami. Sira ja ningayang aneluh anisin ranjana nglarang ané madan ilmu pangliakan. Mai, amatiang. Kunan, amatiang. Jangan strike. Rago mau si matai. Sombong kéné ké. Nah, kuanan cang ketunjukan cang. Sira ja neluh anisin ranjana, yén mula saja wanan, ngelah sabuk kuda ja, ancang tang daunai. Yang kan mula nganah. Di jaman jani to nyah kén liak, liak ané perlu nyahan adalah liak ané mapisuna di keluarga ané nganang gumine wuh banyak miega. To ané perlu nyahan. Yén liak-liak biasa nak ngon nakut-nakutang gumai, yén sing kéto makliudan jelemané pang tawang cié, yén sing sedot-sedot to boleh pang tawang cié. Liak nak ngedot-ngedot bol pang tawang cié. Omong kosong. Ada omong kosong. Cit, sedot bol liak. Kurnan cai panak liak. Panak liak. Panak liak. Itu ni sama kan kau kita cang jamé né. Kéngkén. Ah, bani ci nyuang panak méméné. Man? Men apa? To nak panak liak. Woi. To maru panak liak. Dadong kén kumpéné liak berdua. Wah, itu mau aneh. Bo tawang cang, liak nak nyedot-nyedot bol. Man? Bo seken nyi panak liak, mai bukti ya. Dia itu nyedot bol ya. Oh, di malam pertama ajak cang sama. Buka baju, buka celana, yén cang buka baju, jak celana, yo milu buka baju, jak celana. Man? Maka siap, cang. Di mana siap? Ternyata yo liak miskin. Aduh, liak miskin. Cawat doang di spanduk pemilu. Spanduk. Ah, spanduk. Akan misi jawab, misi bacaan. Kéngkén bacaannya? Jangan dicoblos, hanya dicontreng. Dia anu dia jadi kain rabuk. Kain rabuk. Akan ben isi bacaan. Kéngkén? Hati-hati beracun. Wah, di lemu aneh. To bo maro. Kéngkén? To bo maro cang mau jok mau keledot matan cang. Man? Somai sakitan di beten celanane. Pasti bol cie sedoto. Sing bol cang sedoto. Man? Malun bol cang sedoto. Di lemu aneh. To liak kurnan cine hampir sama aja liak dadong dai. Dadong cine bisa ngeliak. Cang melestarikan liak di rumah. Ci ala kebun binatang sing ngelestariang liak. Tuh, dadong cange nagih mai jam 12 peteng nagih ngalih bangké mati-matiané. Dadong cange nyaluk aman dordot, yén nyaluk aman dordot nak melajah bisa ngeliak, kénang cang dadong cange. Dong kerja melajah bisa ngeliak. Udah mau kamar dordot, nak mula mau kamar dordot. Jaman jani bo praktis, yén melajah bisa ngeliak, dong mau kamar dordot. Rok mini saluk kan gitu. Tapi dadong cange sing damai. Oh, adi gitu. Ini SMS. Deh. Sorry, Bel. Sebenarnya Dadong ingin melihat kehebatan dan semana mestinya. Tapi Dadong kena tilang. Tuh, lihat kena tilang. Dadong jangan negakin sepeda motor, petang tahun sing mesamsar. Dadong jangan lihat zaman Kali Yuga nih. Inilah yang disebut zaman Kali Yuga. Ciri-ciri zaman Kali Yuga ada empat faktor yang paling menonjol. Iya. Ponakan. Dua, ponakan umat yang rerama. Tiga, cuaca tidak sesuai dengan kriteria. Empat, Betara main sinetron. Coba nah mabalih jam 11 peteng di ANTV Betara Siwa syuting Mahadewa. Jani pang satak nunas endang sing dang-dang gumine. Betara Brahma nu Siwa syuting. Itulah yang disebut zaman kali itu. Pang kala do numpurang masalah léak, cang udah konek kena kasus bermasalah dengan léak. Cang ekonomi cang berkurang, cang sing ngelah penghasilan, cang masang togel. Kenapa tuh yatim pasangan? Wéh, Pel, yén ci dot énggal sugih, togel pasang. Mén éngkén carané? Ka semba nunas. Oh, ditu nunas. Oh, ka semba cang nunas ranjang kiwan, ngaba dupa 11, negak di beten punyan pulai nai. Apa? Beten punyan pulai nai. Oh, pulai. Wih, mara nangis cang kéné, wih, di semba serong. Oh, di peken mara ramé. Oh, tuh. Ada nih, Don, di semba. Tuh. Mara nangis cang kéné, mamunyi cang kéné. Éngkén? Iya. Adi munyi miong, adi. Nih. Tuh, munyi jangkrik. Krik, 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 krik. Mara mamunyi jangkrik yang mantra tuh. Éngkén? Oh, my love. Adi lagu bahasa Inggris ini. Sama mantra. Mara cang mantra kita makejeran tanenga. Tok, tok, tok. Piak, belah. Pesu apai. Apa? Apai. Apai. Apai, apai. Api. Oh, apai. Api, itu, itu. Kendul makeblok, blok. Berubah ya kukuné lantang, néné lantang, endasné lengar, nyuné lambih, sabun lup. Hah? Sabun lup, jeluluk. Oh, jeluluk. Lup. Bener ya? Eh, kita manusia. Apa ali kita mai peli petang-petang, eh? Ampura Ratu Lolo. Titiang mriki, udah gambar padaka, cang kamu besok. Baru pakai dok kedek dulu, eh. Iya. Wah. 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 Dados lolo icang. Ci jelema lengeh. Pungcang ci mai nunas nomor, men punapi, ci sing nawang. Né nasi lengar yang dengan nguku apa? Ini apa? Ah, kalau do percaya, do masak togel. Oh, aja judi yang dilarang. Dilarang. Anak metajen metangkep. Metangkep. Anak main spirit metangkep. Saja dong. Itu nih timpal saya semengan main yoyo metangkep. Tuh, jangan main yoyo tangkep tuh. Ya, sing tangkep pendalu. Ini lengah sih. Cek, cek, satu, satu. Hei. Nemu apa, Ci? Gamelan tonan mulai, Ci, mau pesau. Gamelan boslet, Ci, nu ngikel. Bungut pupit, target siap. Kebaing, kebaing. Matur nak tiang mune penampiak Ratu Ida Dané sareng sami. Bapak-bapak, ibu-ibu, pang bisa dané, Ci. Mami kan? Mak mik di paling. Nemu apa sini? Ini juga tolong, tolong. Nemu apa sini? Nemu sing nawang sopan santun tuh orang Ciban sini oleh antigo. Ini kali kancing blok-blok nih. Ini orang berpendidikan nih, memiliki intelektual yang tinggi. Iraga dadi pemimpin tunjukkan dalam pendidikan patut ditiru oleh masyarakat. Kita nah dadi orang kayang nih, pernah kalian ci pernah apa nih? Kalian nih ke PKB kalian ci ujang. Sing, udah botol aqua. Matur, matur, masih kenang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh, yang dibuat cupit duit tahu pinutin. Dia mungkin. Sehingga tidak terjadi suatu kekecewaan. Ya, silakan. Sané sampun bertugas untuk ngundang sahananing léak ring sajeroning angan telu. Durusang sampun. Niki mati-mati.